Riang by riang ni bisingono kaisa ari sanamani Tripra by Tripra bisingono kaisa ari sanamani jomatia bisingo bo jomatia by jomatia kaisa ari salamani kalayo ta hute buso. Hai no lamjo sugo sini Tripuri khorangni mangpligo khapani ta hokte bukuk norok no tini hai no chini wan sokmu Tripuri Nationalism ni koknoti hai no teibo bisingo sokorobui saikhnare na bagai phayo khapani ta hokte bukuk song o video jodi puila phaika hangke norok o video naimani bai simin chuglak aboni part 1 tongo norok part 1 naidi part 1 nabe mani yagolono o part 2 ni video no naidi engke phari Tripuri ta hokte buk song song kabang lelalia song direct traffic no thanglayana kaham khete bo sukrogoi saimalai na bagai chini Tripuri Nationalism ni bisingte Tripuri ideology o jete himung no ti kisa bisingo sukrogoi saikhnarwana khapani ta hokte buk so norok saimang khana chini poncho Tripuri ni slaifano wan sarongni Bangali community rongni busukse borongni jat bangna das engtheng botachaji engtheng sil engtheng apte kabang mano tongo abono sawi sabaya phia norok kaham khe naisumai nainai khangke boroni buma bufa borok no balai no kaham khe guide mani bagai borok school admission propa nongtheng government service ni job application form fill up khlai propa nongtheng form fill up o joto jaga no tongo borok community tamo nei borok Bangali nino suyo khapani ta hokte bukuk song obochini busukse munai kothok kisa saikhnare pian hai no norok saidiman chini Tiprasa rok government ni je kunu form fill up khlai profanong thung jomatiang thung koloing thung rupining thung rangkholong thung diprang thung debarmang thung joto no jani jan ni title no siminse committee o jeng suilayo ahadeba belai no kom Tripuri suinai rok Tripra bo Tripra suyo riang bo riang suyo jomatia bo jomatia suyo koloi bo koloi suyo aslong bo aslong suyo joto no jani jan saprai talama suilo abo busuk se butwa samung khana chini okar rok bo phorengmani kerei aboni bagai no kaisa kok muito narak jane kokhe abo obono Maharani Kanchan Prabha Devi sono sinimari kaisa ruwiklang thangka abo khe poncho Tripuri hnei chini community tamo hnkhe jeng Tripuri no soina kalayo khapani ta hokte buk song nung apte hai borok made malaika malaya ang saimaya phiaba ta hokte buk song angle apte hai borok bai malaika je borok community ni kokno sawi chakri ni kokrok no sanai borok rok bai ta hokte buk song obobopti hai ang saiknarwana Tippra government phanong thung India government phanong thung ST ni bagai reserve busuk tong seat romana jeng 50 seat jeng Tippra o tonga ba Tippra ni kokno no saikhnarwana 50 seat ST rok ni bagai siminse khapani ta hokte buk song a jago bopte hai khlai chini nai sinai rok bopte hai khlai calculation khlai mani kele riang jomatia deborma mol somkoloi darlong rangkhol rong romoi committee je sakbang khorokne khoroktam khlai calculation khlai romlayo tahokte buk song apte hai khlai kha ke chini jatle komba jengbo chakri manani sep ungana hanai committee alada khlai chhuile mani khapani tahokte buk song abo busuk se munai kothok ringjak sijak ni munai kothok de hinsenai saimalia phiaba abo busuk se munai kothok nini ST ni seat no tango tahokte buk song kaisa norok no example rui saikhnarawana 50 seat ni jagao tabuk jeng romana example koloi phanangkha bo koloi community suyei madhyamik pass chakri nangmani jagao koloi sui madhyamik fail certificate bai thangkha ke chakri de mano BA pass chakri nangmani jagao kabangma borok no gilama borok no 45% 65% tong nung a jagao kosto mosto khlai pass khlai drop nung chakri de mano phia tomuno nung jodi no mani tongkha ke abo political power eba rangni power by siminse nung manna kalayo tahokte buk song
kaisa kaham ke example norong saikhnang rei wano estini kotao tangui doctor engineer engthang TCS TPS officer ni bisingo tangui dalong rok asuk kabang eng tahokte bukhuk song abo balaino wan sujangnai kok abo jungno dividend rules khlai policy khlai tongmani bagise community alada ke suika hangke facilities kabang manano hanai wan sujagui je sajagui tongmani abo kusta phanaya tahokte bukhuk song abo nono bai ano jat alada ke sakagnani se jung ungui mano riang ungui mano jomatia ungui mano koloi ungui mano tripara ungui mano jesuphan ungui mano tahokte bukhuk song sini sinemo kaisano jung tripuri a jagao nini community no bro ni simani bai nini bagui seat kaini baria tahokte bukhuk eba nang koloi hanai simani bai nini seat alaida kaitham baria eba nang tripura hanai simani bai nini seat baria khapangni tahokte bukhuk song chini okra rok je mistake khlai langmani no jung mistake khlaiagui tongkhangke belaino chau phaidi hinkhe tahokte bukhuk song jung kaisa example nainai liane poncho tripuri no jung romano kaisa mal khungbai sului kok samani kaisa mal khungni guti tongo buskango kaini uklogo kaibrei eba buskango kaini eba uklogo kaini tabuk poncho tripuri rok hanai hunjaknai aboro riang phanangthung tripura phanangthung koloi phanangthung rupini phanangthung aboro ke aboni guti tabuk tahokte bukhuk song a mal khungni jepa kaisa no guti by chance no pamchar ungui thangka hangke derai thangka hangke mal khung je jaga soina tongmani a jaga jora soide mano tahokte bukhuk song jungno apte hai khlai no rungnai sinai rok thungui tongo tahokte bukhuk abono kaham kheno morok buchinani chaitok di tahokte bukhuk song teibo munai kothok ang saikhnarwana khapani tahokte bukhuk song kaisa title ni kokdon rok no ang saikhnarwana das sokorobui sil aborok khe kaisa title apte hai khlai no chinibo riang jomatia koloi rupini molsom kaisa title das sokorobui bhattacharji buruni community bangali ingmani haino Tripura koloi molsom rupini burungni community bo Tripuri kaipeng darlong jotono khobino engkhei tahokte bukhuk song muni kothokni kokhe abo opte haino title ni bisingo haino subtitle tongo abo joto do phawono tongo jung saimano ahdiba Tripura nino kaisa saikhnarwana example Tripura o anok dendok naitong phatong apteke kabang man tongo thik apte hai khlaino jomatia obo tongo kewa sikam etc etc apte hai kabangma deborma phanang thung molsom phanang thung rupinio phanang thung joto jagaono subtitle ni subtitle teibo tongphiro ang kok sanai mani obono tahokte bukhuk song jung chini community no to jung saimanliano chini title se chini community jung sanamai thangsiu phiaba buskango teibo kirema singsa ungmani ke abo apte haino subtitle chitabu khe nokhori tongsiu jung kabangma no apte hake gila mano Facebook Twitter Instagram rogo jung logo apte hai title ni subtitle bai khlai bomung sanamoi sakbai thangni subtitle no buini buskango tubi phaina naimani au ukok beleno chamani kok no phiaba tahokte bukhuk song nung saide man apte hai khlai nini title ni bisingo no riang bai riang ni bisingo no kaisa ari sanamani Tripura bai Tripura bisingo no kaisa ari sanamani jomatia bisingo bo jomatia bai jomatia kaisa ari salamani kalai tahokte bukhuk song jung already se poncho Tripuri ni ari o jani subtitle no community bai khlai ari already se rajagui tongo a jago a ari ni double ari ni triple ari ngui thangka ke jung bopte hai khlai chini dofa no sung sabai telang lainai abo belai kheno wanama singsa tahokte bukhuk song aboni bagino chini Tripuri nationalism Tripuri ideology no tui buskango agogoi sung himlai tongo tahokte bukhuk song noro loger laidi chini sinimung Tripura jomatia koloi rupini ya chini sinimung Tripuri sisung wansarok hanmani hai das bhattacharji banerjee amra bangali hanmani hai chungbo Tripura jomatia deborma koloi rupini molsomili chungbo Tripuri no tahokte bukhuk song abo jotto bo jagao thangi klai hinkhe a Tripuri community se thangi kalai bahai ke Tripuri community o thangi kalai hinkhe Maharani Kanchan Prabha Devi Poncho Tripuri hne je ha reserve khlai kalang thangmani abono no ain piti bo sano internet permit khlai thung hnoi IPF tibo state Tiprala state party bo abono no Tripura land snamnani hnoi sao
ফিয়া আবনি যতন সাই মূল মন্ত্র হকে অবধি হাইন মহারানী কাঞ্চন প্রভা দেবী পঞ্চ ত্রিপুরি হইসুন সোনামুই যে হারি জাপ সোনামুই লাঙে থাকমানি আব পঞ্চ ত্রিপুরিনি Tiprasa rokne bagui hinui sonamek lang thangya Tiprasa rokne hinui sonamek lang thangya Tippra rokne hinui sonamek lang thangya saboni hinui sonamek lang thangha ke poncho tipri rokni thai hinui se sonamek lang thango agi je dari mane rei klang thanglangkha phia tabule jotono nukjak sijak mangse a dari koma full stop lai chuglailia a je dari koma tongmani rokno jotono no chung hui khibiui chini tripri dofa no chabui chung phunuknani jora sokphai tongo khapani ta hutei bhuksong a chapong chapjagui thangka hangke no boisungno ahaino kirejaknai nini pirmung asungna nangnai chung tripuri si chung chini community tui boi podre por khlai chini bai chung phanu thung salai tokha hangke chini sinimung tripuri chung tripuri si nei chung sawi bujogui tubuna nangnai tei asuk siminyako khapani tahte bhuksong chung asuk jora wan charok bai tuyo sukluk dikhe sukluk jakha chung auroni lokhori pasada nangnai chini thaini bumurongno kami engthung moyalong thung amchoi engthung bangla kok thaibai bumung pharjakman no tuyei bukha kosto nangai lap korei abo belai kutuk tangi kutuk hinkhe sakang sak bai thang bangla bumung rok bai suijak tongmani aroni simin sung sakang pila lokhori phailegrana apte haiki filmu salsani bisingono হাজার 10,000 20,000 30,000 bumung affidavit khlai kok borok bai press meet khlai sal brum brum no gilama apte hai khlai choba kotor ma thangangke chini phan nukjakmani no alaida angnai aboni bagino chini tripuri nationalism ni naharmung chini ideology sakang pila dofano mathangna bagai nang political thangna phanong thung dofani samung phano tangna angthung sakang pila sak bai thang bangla bumung bai tharjagi tangmani aroni nokhorna nengthung tripuri ideology no tuyei buskango chung choba kotor mao chung thangna nango phia political baya sak bai thang akluk jakni nokhorui tripuri khorangni beni mangpli asukno buskango bopte hai kabangma video phainai norok jayawi naidi subscribe khlaidi boinobo subscribe khlairedi tripuri dofa ayu lokthung tripuri dofa daitino yokmung manchithung joto nono hambai